Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali dengan Barokah Bodir Komputer ya, Juna Barokah Bodir ya. Hari ini adalah hari kedua setelah DU-nya kemarin rusak ya, sudah diperbaiki. Kita uji coba perjalanannya, kemarin sudah aman. Hari ini coba kita uji lagi, semoga tetap aman dan tetap tidak terkendala kembali. Karena dalam DU-nya ada power supply dan power supply-nya rusak. Itu penjelasan dari mekaniknya ya. Saya kurang paham tentang elektronik ya. Baik, jangan lupa subscribe, share video-video Barokah Bodir Komputer di Juna Barokah Bodir channel ya. Dan semoga bisa menyuguhkan video-video menarik tentang pembodiran yang semoga bermanfaat buat para penonton semua ya. Baik, mari kita saksikan bersama.
Alhamdulillah rapi ya. Ini hari kedua setelah DU nya diperbaiki ya. Oke, alhamdulillah rapi ya. Baik pemirsa, ini video uji percobaan perjalanan mesin setelah DU diperbaiki ya. Karena kena power supply-nya yang rusak kemarin. Dan alhamdulillah sudah berjalan normal, gerak frame-nya juga normal. Jadi dinamo stepping juga aman semuanya ya. Semoga teman-teman yang ada terutama di luar Jawa yang kesulitan terhadap mekanik, semoga ada solusi ya. Saya juga kadang sempat mikir ya, cuman tidak bisa bantu karena memang lokasinya jauh sekali ya. Baik pemirsa, semoga semua tetap dalam keadaan sehat walafiat ya, tetap dilancarkan rezekinya oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian semua urusannya dimudahkan ya. Semuanya urusannya semoga dimudahkan oleh Allah. Semoga halangan-halangan dalam usahanya segera diselesaikan ya. Akhirul kalam, sampai jumpa di video selanjutnya. Terima kasih ya untuk waktunya untuk menonton video Barokah Berkomputer. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa di video selanjutnya.